Right? Am I right or left? Nag-outreach wa. But truly, yeah, I know you did. And with that, please give yourselves a warm of applause. Thank you very much. And once again, my name is Christy. I am your microphone commander for tonight. And to further ado, let me call on to have the opening remarks, none other than our Central Visayas Region 5, Governor Harold S. Seno. May gabi na to tanan. Ating Kuya Bunso, Prince of Eagles, may gabi na to tanan. Ako nalit pa yung dako na Bisano. Dahil naman na dahil panahon na yung bagyo. O niya, naka-red alert. O ato sa pagpaka, nakarin si Kuya Roy. Yung baka, no? Bago magpa-iwit. So, pero magod-an eh, nangita ang video. Hindi wala naman nakita ang video. So, kung na either Loriga or Tero, no? Ang ipili niya. Kanang, ato tatas complex o niya. Ang ako ang ipakwit ka na sulugan, ganyan ko magod. Nanguling nga to sa ilang sityo, no? O na walang talito, pero kung gusto kita kakopin ka sa gym, sa ato ang Kuya Cap, no? Kuya Capri, nilo, no? Ato papakan kay naan po, no? O niya, aging kayo sa natong tanan, ako nagpasalamat nga bisan o gana bang naatay nagian tanan, no? Niya, naakaroon niya. Ako sa pagpakan nakita, ginako, pero mao man ni inyong gitas na ko, pero wak kong sulti, pero ginahinay ko ba? Atong papakan si akong kuya anak, Kuya Romel. O si Kuya Agaw. At least na natanan, no? Huwag yun ba buwag ang Cebu Pillars. No? Mao na akong ginikuha na inyong mong kinikaan ko ang Kuya Gong. Wala yung makapabalik ka na ikaw rin yun, no? So atong papakan na yun ang luha. No? Marag naang eh, nakaibaw na matagtanan, na naagin sila gamay nga kap. O niya karon nagbalik na, no? Ako ito kami. Ako lang ipaibaw, wak ko magpatawag ko kanibang party sa region. No? Ako naging ng si Kuya Romel o si Kuya Pres, John. Ukma Kuya Romel, ikuan sa group chat na sa region na dili na magpa-party. Kadaklada mag-party, o niya, ingon ko, ang atong i-party sa region, ato na lang ihatag sa Bagyong Kilo. Katong mga luoy kayo, katong mga full blast doon sa Talisay. Luoy kayo, di ba? O na, ingon ko, walay party ang atong region, and then, at least makasabot na natin atong kuya, ingon lang ko, kada club, mag-party lang, o niya, mura na may club, kita siguro yung una nag-party. Iwa pa may invitation na to, no? Tanang club mo, imbitar mo na, yung isa ka na, kuyog na ko nga doon sa Santa Fe karon, pero bagyo man, cancel. ang naman dito doon, Elite Eagles Club, o basig mag-imbitar, ang namanda mo, busy magay ko, pero mag-imbitar to, Aluginsan Eagles Club, o niya, and then, Buluon Eagles Club, ang diri sa Goldo na to, awa pa kung kapag mag-party para sila, basig o, kinsa kong ganaan na, muuban ako ko yung kita tadan. Wapa man ang Cebu Pillars may na po nag-party. No? Pasalamat lang ta na karon tanan. Ang uban na to mga kuya murag stranded. Si Kuya Manuel tuwa sa Negros. Wala ka tabok no. Kaya pasalamat lang ko nga happy tang tanan Cebu Pillars. Akong pakpaka no. Again, ato ang presidente, ato ang ibubay kayo ko, nabugan man eh. So sige lang, ihatag ko na sa ako ang aking past president, Kuya Romel, no? And then, naatakaroon rin, naganda po putahe, nakaingon na dyan ko nga, naingon man sila nga, Kuya Gog, imo litson, o dili ko mga tagong litson. Kaya kaibawa ko ang Cebu Pillars, daghan na ang kwarta, kinahanglan na aging litson. No, kaya aking tayo may litson, nagyaw-yaw ko. Kung saan yung partiha, ano way litson. Pag-ingon nila, Kuya Go, imo litson, ibalibad ko. Kikibaw ko na yung mga tagong litson na tumapakan. Kikibaw mo ko doon karon, lison kayo. Ako saan nag-lison sa kanapang negosyo. Ang lison karon manaw na ang koleksyon. No, mga na yung kikibaw mo ko nato, ako, daghan kayo itong mga yung ikan sa
release tanan ang city hall party na diri sa akong kanang constituent mura pupuk kita na kay bawo na si Kuya Pre kapre no tanan na lang na tanan so grabe kay ang sobre ng linya ko na mo na maningong ko nga di lang ko mahatag og leksyon pero na kami leksyon dako kayo no 13,000 ko na imos Kuya Ligan kaniya kap siya kap kana bang Kuya Kap na nako yung 13,000 di man na ang Kuya Pres kaya leksyon i-deliver din kayo pila man siya 13,000 ko dako ginakaleksyon mo ato pakpakan si mga pillars kuya na ningong ko Kuya Pres ay kuya nagi kuwang sa unsa man Kuya Go imong departed kuwang ang imong soft drinks kuwang ito nagpadaga na ta no sa parang tanong paliho ko soft drinks kay nakuangan kunya basta laki ani magano wala may ate nagprepara no kato ako mga ganiha hay naman to konser kan ato na wala mamalik ato mga ladies mao nag himo ani tanano ganiha nagkapulitik man limpyo kay ako pa gidagan-dagan na tos complex kay ang evacuate mo pumay sa paghawa kay karon wala sa social practice sa diak sinulo ato kami sa dano practice na karon na ang drum corps pizza size may ilang kwad karon wala sa 8 na sa practice diya sa gym o na ibakante na mo ang gym kay nyapil man ang tehero contingent man sa kanang sinulo no na mo na to ang plot ko no kun dili na mada ang Cebu Pillars region 5 na i-plot gusto na no kay ako gasto niya do na may mga categories na bayran mo na ninong ko nga di na mada mo na nga sunod tuig mo announce ko sa region na naalang tayo get together na lang para kita tumabihan ang region ba kaya nagsige na ko muna na kinsa kayo mong sunod so si Kuya Go no kung resign ko ano man abot na rin no kay di na lang ko ato di na ko kaya ang trabaho no kay daghan tagi atiman dapat sa barangay sa negosyo yan napay pick up truck club napay yubi alumni drum corps yan na pa rin barangay nakaingon ko di na mo ka-function mo na nga mo kapal mo sa inyong suggestion ba nga okay ba mo resign ko sa region 5 pagka-gobernador kay di na ganun ko magkaya no pero ang tanan dito okay man pero tanaw na ko, di kugay ko kapaksyon. Mo na, mangutana ko rin yung tanan. Kung siya angay buhaton, okay. Naaman ang, or bulid, siguro ko, lead ba? Hindi ba? Independent lead, naagapong ko ang vice governor na yung may mulio. Di ba? Naman si Kuya Asam, siya may vice governor. Mo na, di na ko kaya. O, tungkol sa kabisi tayo. Kinsay mo, volunteer diha, mo ha? Independent, independent. Hindi na ito takalitok. Mana nga, mga ko sa inyong suggestion kay para kung siya ang nakubuhaton. No, kay sunod tuig na ba, direksyon na siya. Kung niya, at ito ng pudagas, kapilya na. Sige, di lang kayo magtugay. May mo lang ko advance. Merry Christmas na itong tanang mga kuya. No? Thank you very much for that beautiful and very inspirational message, Governor Harold S. Seno. So yes, I agree na dapat na sometimes sacrifice, dili mag-happy-happy because natay mga igsuon nga nasa lantasad sa kalamidad. So even though how life shakes us, as what Desiderata says, even though how life goes and with all the shams and drudgery of the self, strive to be happy. You're the child of the universe, no less than the stars and no less than the trees. Strive to be happy. Every day is Christmas. It doesn't mean it always money. Having your presents with each and everyone with your family, and that is Christmas. Yeah? Very good. Thank you very much. I would like also to acknowledge the wives of the gentlemen of all the brothers of Cebu Pillars Eagles Club. For sure, they will not be standing without the support of their other halves. So, gentlemen, let's give them a warm of applause. Sige, di mo pakpak, oy, may kumpadron. Also, to further ado, not to eat much of your time, let me call on to give another inspirational message, highlighting the year's achievements, expressing gratitude, and sharing a Christmas message. Let me call on to your president, Mr. CPEC President Kuya Wilfredo L. Rivera Jr.
Let's give him a warm round of applause, please. Mayong gabi mga kuya. Mayong gabi mga ate. Sa atong mga bunso, may gabi inyo diha. Bisis kong cellphone bunso, okay ra. Sa dili ko pasugdan, diri sa pagpatpat diri sa inyong atubangan, tuguti ako ninyo mga katahuran gikan sa kinasingkasing o kinauyukang bahay sa atong dughan. Maayong gabi o Merry Christmas kanatong tanan. Dako na akong pasalamat nga bisan patuod sa mga problema nga nato nakianong tuiga sa atong kinabuhi, sa atong negosyo, sa atong pagkabutang, pero kanang tanan mga pagsulay lamang ug nagpasalamat kayo dako sa kaitasan nga ania kita karon diri tanan nagkatigo mo nagkauban. Salamat kayo mga kuya. Dili na lang nako tas-on. Buag akong move-on ko na lang. Pero sa dili pa ako muaginod sa unahan, ako sa pasalamatan ang atong nahimo nga achievements karon tuiga sa atong mga socio-civic, mga proyekto, labi na katong sa atong nasunugan, nakahatag ta diri tanan. Og labaw sa tanang kuyanong, kahibaw naman tago sa atong achievements. Pero na ako i-report ninyo kuya, nga in atong gid ikapasikarbo. Kinsa nakahinumdum man kita dito sa Pulaw kuya nga natay balay nga gihimo nga proyekto sa Cebu Pillars. Mao ni status kuya. Pagkahitabo sa dako nga lunok dito. Ang nakakita dito nakaadto man kita gikan diri sa atong giparkingan 10 meters pa to kataas. Di ba? Gikan sa atong natamandang padung sa sapa mga 3-4 metros to kalawon. Musulti ko ninyo kung unsay gisulti ni Kuya Bon. Kasi Kuya Bon gi nakaadto dito. Daghang nangayo og pasalamat o nihatag og pasalamat mga tao dito. Kay katong balay nga gihimo nahimo siyang dagananan dito. Kay usa na lang dangaw moabot ang tubig. Daghang naluwas ang atong balay nga gihimo dito mga kuya. Atong kanang ipasigarbo. Wash out tanan ang saubos. Gamay na lang diferensya. Daghay nanagad dito. Daghay naluwas atong balaya. Atong palagpakan itong nagagulingan kuya. Ay nga atong galingan kuya. Kaduha, dito ta sa Dumit, nanghatag ta dito, pinaagi ni Kuya Harold, nanghatag ta dito, niya sa atong club, Dunit Santa, nanghatag sa ta dito, mga katong salino, dito ta, ingana kakugihan ang Cebu Pillars Eagles Club, ingana mo, ingana ta kakugihan mga kuya, ingana ang atong banding. Tiyo mo dito sa nalinugan, usa kalibo ka pamilya nga itong natagan dito. Ang naluwas sa itong balay, pila ka pamilya ang naluwas dito. Sus, Ginoo. Di na lang gid ni gusto lang kung sa itong rasa kay basta mingon sila, if you travel from Cebu to Bugong, you are you depart, good morning, you arrive, good evening. Ano yung oras? Muna akong balik-balik ko mga kuya, ingana ta pagtahon sa atong club, ingana ta mutabang sa atong isig kaingon pinagi sa atong club. Muna balik-balik ko na ko mga kuya, daghang kaayong salamat ug may Pasko kanatong tanan. More blessings sa Cebu Pillars. Mabuhay ang Cebu Pillars Eagles Club! Mabuhay! Mabuhay ang Agila! Mabuhay! Mabuhay si Ate! Mabuhay! Mabuhay ang Ate! Mabuhay! Na? Dalang salamat. Thank you very much for a very truthful and yes, it's very extraordinary message, President Kuya Wilfredo L. Rivera Jr.
So yes, I agree nga kanang sa panang kalamidad, mga pagsuway. Even if you have in your own houses, husbands and wives and your children, you have your own shortcomings, your problems, but still, you never forget to share your blessings with our other brothers and sisters, that is very passionate enough, and I'm so happy to be here. I didn't know that you have this type of group of brotherhood, that you're very kind. Always remember, as I have observed and see from the prayers that you have for your group with Cebu Pillars Eagles Club, it's always a must, is what I can see, a heart of an eagle. It soars high as one, with love, respect, and camaraderie. Yeah? Good. Thank you very much. And yeah, now to lead by the Vice President, Kuya Earl, let me call the gentleman to have the toast to the club. Pronto na. We will request everyone to please stand. Ganir kayo ba? Pinauna rin doon. Please raise your glass. I'd like to make a toast for the good health, the success of every kuya, of course, with Aki. And hopefully by next year, we will go as high as we can fly. So mabuhay ang Cebu Pillars Eagles Club. Mabuhay ang Cebu. Central Visayas Region 5. Mabuhay! Let's drink. Kampai! Kalitan ko ang ganun. Turnover of gong and gavel to Kuya Ro Aison, past CPEC President. CPEC, thank you very much. I'm sorry, my apologies. CPEC. To do the turnover, may we call on the President, Kuya Wilfredo L. Rivera Jr., and Governor Harold S. Seno, along with Kuya Romel Eisen. We now come to one of the most symbolic moments of our fair, the turnover of gong and gavel. These implements are not merely tools. They are the tangible symbols of authority, order,
and the heavy responsibility of leadership within the Cebu Pillars Eagles Club. May I request the outgoing president, Eagle, previous president, and the recent president to do the turnover of gong and gavel. Hello. Kuya Ro Aison, for the past Eagle year 2023-2024, it has been my distinct honor to hold these symbols of our brotherhood. This gavel symbolizes the authority of your office. It is an instrument of peace, order, and discipline. Use it to steer our meetings with wisdom, to maintain harmony during our debates, and to govern with fairness yet with fairness. Remember that while it represents authority, it must always be written. This gong symbolizes the call to service. It sounds commands to the attention of our members, signaling that the work of the Eagles has begun. It reminds us that we must be alert to the needs of our community and the welfare of our brothers. I now pass the symbols to you. I accept the gong and gavel. Daghang salamat sa imong serbisyo, Isip Presidente kaniya sa atong Cebu Pillars Eagles Club. Mabuhay si Kuya Ro Aison! Thank you very much, everyone, and also so let's wait. Will do, Kuya. Thank you very much. Yes. Thank you very much. Once again, we would like to thank the Barangay Captain of Tejero who allow us to be here and celebrate it. Please give our Barangay Captain a warm of applause once again. Thank you, Mayong Kap. Bisan giuwan, naghihapon tagtanan, so clap your hands for each and everyone again. So let's wait as we prepare for the live entertainment, magbalik tanaw ta. So it doesn't mean that with the ups and downs, still there are lessons to learn that we could keep ourselves better for next year and maybe for tomorrow, right? There's no bad people, it's always people with long days, but it doesn't mean that you're bad, right? Or left. So yes, Kuya, are we still ongoing? But it doesn't mean na wakay kwarta or something. We have, but we also need to have some spare for our family. Family first before we could share to others. But in everything you do, even with service, it doesn't mean if you give service, there's always money. Correct? Am I right? But God sees you.
And God will always gives it back to you in million-folds abundance of blessings. That's why you will never know and you will never notice na nakapass through na di kag obstacle sa imong life. Am I right, mga ate? Very good. Very lively kayo mga ate. Am I right, mga ate? Correct ka na. Energy yun. Dito magpapilitis mga kuya, ha? Di ba mga kuya? Active ba, oy? Hala, so now take challenge for tonight. Against us at that, what you think? Thinking of me, thinking of you. Alright, kana thinking of ate. So, I need 10 guys, 10 brotherhoods, 10. Sige na, kaya mo ka, oh wow. This is your night. Please participate. Gina kay surprise ang games. Sige na. 10 ka buhok diri. 10 o yan, 10 diri. 1, 2, 3, 4. Pali mo sa bag. Bag ng gamhanan. Sige, please group yourselves, 2 groups, 10 people each. For a moment here. Sige, 10 diri in each side stand. Sige, nanay 1 paper plate each. Asa ba itong duha? Dili, ang duha lang diri. Sige na mga sir. Duha. Sige. Move back, everyone, move back. No, ay na sir. Okay. Asa mo tagkimpang? Kana, let's go, let's get it on. Sige. Ayaw, sige, smile, sir. Apil ka to, please. Sige na, kimpang. Everybody should participate. Let's go. 2, 4, 6. So, unsa man ni? Timbang mo lang na to. 2, 4, 6. 7. 2, 4, 6. Kasi ka 7. So, di na lang 10. 7, 7 na lang. 7, 7. Sige. Move back. Okay, move back. Sige. This is what I call kill me relay. You know why? Ato sa mga sa luyo. Okay, mudagan mo diri. So, all you need to do is to put the paper plate on your mouth and then your hands at your back. You run in front, and what you need to do is to
5 attempts ha, na dapat ninyong patyot ang kandila. Dili pwede tandugon. Dili, wala. Dili mo dyan mawala. Ayaw, sa ikaw, hold na yun mo mga brothers dali sa akong kilid. Okay? So, get out your phones para mag-record na mo, para na may katawa ugma. Okay, on my count, are you ready? No. Okay. 1, 2, 3, go! Intelligent. Sige. Let's do it this time. I-fold o gamay ka na. Ikaw na. I-fold o gamay kay Barag. I-fold. Ko o kaya? Bisa nung sao din nyo. Pwede na sad ka na. Kanang i-face up. Kanang ang silver may magatubang ninyo. Guys. Pwede hayang? Kasi may nailang lighter diri. Hala. Obvious. Obvious, brother. Kamu na lang. Sige, thank you. So let us see who's the fastest here, okay? Pero maglinya, sakto maglinya diri. Okay, sige. Let's get it on. 1, 2, 3, and go! Oy, balik ko yung kinakitaan ka na. Ando ka ko at paper plate. Wait, don't touch them. Okay, good. Wait, dili, magpalayo na sa kuhan ha. Dili, ikuhan. Dili, tando ka. Nakatalit sa... Kundi atong mga ates. So mga ates, who do you think who wins? Is it Team A or Team B? Ayun sa mga brothers. Ang sa mga ate. Okay, mag-iupat later. Oh. Team B. Team B, congratulations. Pero ayun sa mga paglingkod, kinapailain. Kamang ka, kapit mo. Hey brother, thank you very much brother. Oh. Thank you. Uy, apil mo luha sa kilid. Apil mo. Oh. Ang katong mga, you can put the paper plates now down. So, karon, usa na sa kalinya, ayaw sa lingkod, brother. Sige. Usa. May dili niya may judge ako mga apil niyo, ha? So, karon, maglinya na sa kunire, ang linya. Straight line pero facing each other. Okay? Dali, brother. Ay, tigaw ako. Hindi ko umaak. Sige. Ang kanina game, muna siya gitawag nga. Kaya niya naman si sir, si kuya nga. Huna-huna nga ito ng among ka-gentleness. Okay, so, this is a game na magbarong rata, ha? But, it's quite nga na-eye twist. It might be green, magdipindi lang ninyo, pero it's... We're all in open country and open world, but we're just having fun here. So, ang game, ano siya tawag? You follow me, ha? Lami? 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 Pinaka-lami? Ready? Wata ka mga ate. Sige. 1, 2, 3, go! Lami-lami! Oh! Okay, another trial ha. Lami. Pinaka-lami. Pika. Sige ha. O yan, kinsa may mo kung i-pick ani, kinsa may judger dire. Ano diri ko yan sunding? Para di ko masulo ni brother. Ha?
Oh, pare, diri ikaw may mo judge. Duha ka mo, okay, ikaw mo judge diri niya. Duha ka mo, may mo judge diri, nasa mo judge diri. Kinsa man diri? Hi, ikaw mo judge diri. Yes, thank you very much. No, diri lang ka nga side, ikaw mo judge nila. So, kinsay maibig, ha? Lami, pila ka lami. Kung ano na, imo na lang ate. Kasi para taan na. Sige, game. Sige, trial. Talo ka trial, ha? Game. Lami. Pila ka lami. Pika nila, ah. Lami. Trial na. So, kani. Tinagkanay na ni, ha? Final na, ha? Sige, 1, 2, 3, go. Lami. Pinakalami. Sige. Oh, kada with feelings yun yung pinakalami. Ana, yun, get out. Ana. Sige, ha? Yung lami, ganun na syak-syak din. Sige, lami. Pinakalami. Lami. Sige. Lami. Pinakalami. Pinakalami. Wala. Aptek. Abi man ako rin pabor-pabor ni. Kailan ka ikay mo preside sa lami. Sige. 1, move mo diri. Uy, di mi kumaok. Hala, likod sila diri. Ang katong naimik na pwede na mo likod para di ta maglibog, please. Thank you, kuya. Out, sir, brother. So, yes, let's go back. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Pinakalami. Pinakalami. Lami. Okay. Pinakalami. Sige, 1, 2, 3, go. Lami. Wait. Aptik, ha? Pinakalami. Lami. Pinakalami. Lami. Sige. Balihon na to. Kuyawan. Balihon ako, ha? Pinakalami. Okay? Okay ta mga watchers, mga judgers? Ha? O ito, maliko na to, ha? Pinakalami. Okay? 1, 2, 3, go! Lami! Pinakalami! Okay, galing! Lami na yun kayo na. 1, 2, 3, go! Lami! Pinakalami! Usan mo mo kanilyo! Nagsino siya! Sige! Diri, madool mo diri! Madool! Sige! 1, 2, 3, go! Lami! Sa kanilyo! Sige, 1, 2, 3, go! Lami! Sige, 1, 2, 3, go! Lami! Pinakalami! Hello! 1 month standing! Hello! Pakpakinin niyo, hoy, diri ang team! Tanaw nagbabit pa sa F4 diri! Anak mo na sa kami yun. Mau di ay.
sige. 1, 2, 3, go. Lami-lami. Pinakalami. Lami. Lami-lami. Oh. Kana. Bisaya may sabi. Okay. Naon na to nimi. Pwede mo mga kuya. Sige. Lami! Lami! Pinakalami! Oy, why? Pinakalami, oy. Bali day, ako din sa iyong day. Okay. Lami! Nagkalitan mo, Ay, narinig ko mo. Okay. Pinakalami! Lami! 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 Pinakalami! Lami! Ay, kupasan ko. Thank you very much, brother. So yes, going back, thank you. At ano na siya, masibang backpack ko eh. Thank you. So, karon. Unsa man ato na naslay patubangan para makita sa talang audience? Dire. Ano mo dire, brothers? Please do. Kate. 1, 2, 3, go. Pinakalami. Lami-lami. Lami. Up. Ano? Side by side, one by one. Ala! Kakake! Mga lambikon! Okay, 1, 2, 3, go. Pinakalami. Lami-lami. Lami. Pinakalami. Lami-lami. Lami. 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 Pinakalami. Lami-lami. Lami. Pinakalami. Lami-lami. Lami. Pinakalami. Grabe focus, brother. Uy, mabagal ang lamisa, brother. Grabe ka niya pagtutong na mabagal. Nasa yung usta, grabe ka mga nagkuhan. Looks tayo. Malanday ko, brother. Kuyawan. Kalisan ka, doon na nagpatulata. Okay, balik. 1, 2, 3, go. Ato na sa balihon. Lamig, lamig, pinakalami. Okay. Balik na sa daha. Okay. Pinakalami, lami, lami, pinakalami, lami, pinakalami, lami, wala na dilihog. Daraga. Everybody, let's give him a warm applause. Yay! Very good. Thank you kayo sa niyong cooperation, everyone. I appreciate it. And now, are we ready? Okay. So this time, the most awaited time. Okay, sit back and relax and enjoy the show for Cebu Pillars Eagles Club Journey of 2025. Let's get it on. Ano na? Eh? Ano siya sounds ya? Soundin naman mo. Please, thank you. Please. Induction ceremony, March 2025.
events photos. March Social Civic. Wow. April Social Civic. Operation Tuli. Cebu Pillars Eagles Club 3rd anniversary. October Social Civic, 14 hours travel. October GMM. Wala yung lawas ra. Endless. Bago na pagkuharo na. Kana, puro na sa ko. Dito na. Smile! Close up to ha. November GMM. Sponsored by Pepsi. Thank you very much. And it's always a feast kung lagi na magbarog dira, di ba? Or the best. Marang karoon ba? Hindi nagbarog. Please send your hands for your journey of 2025. List of pledges and sponsors. May have your lists. Kuya Shawnee. Pangitaunon pa kuno. So, unsa may next ani ang so kinsa may mga award kamong diha, sir? Okay. We'll be now doing the recognition of outstanding members and awarding of certificates. May I call on Governor Harold S. Seno and CPAC President Kuya Wilfredo L. Rivera Jr. The certificate of appreciation is given in recognition of his steadfast support for the Cebu Pillars Eagles Club's mission and vision, along with its social... Okay, sorry. Nakiatan. Asa man siya kumaguna. Ari na lang ko sa gayo so good siguro, no? Ari. Certificate of appreciation and recognition of his steadfast support for the club Cebu Pillars Eagles, support for the Cebu Pillars Eagles Club's mission and vision, along with its social civic initiatives. Ladies and gentlemen, let me call on CPAC member Eagle Glenn Ventolero. Let's give him a warm of applause. Picture, please, as a photographer. Peace, equality, and unity. In this itself of humanity, we will share our lives to humanity. Perfect. Thank you very much. Certificate of appreciation in recognition of his steadfast support for the Cebu Pillars Eagles Club's mission and vision, along with its social civic initiatives. This time, let's give it up for Eagle Virgil Flores Adanza. Thank you. We will share our lives to free our liberty. Okay, and another one, CPAC Care Chairman, may call on Eagle Francis Jake Tampus Pal. Congratulations.
CPEC Care Co-Chairman, Eagle Rosendo Manila Guevara. Let's give him a warm of applause. CPEC Care Co-Chairman, now let's give it up for Eagle Alvia Ray Pepito Ramirez. CPEC Tribunal Grievance Co-Chairman, ladies and gentlemen, let's give it up for Eagle Santos Lagutong Sanico. CPEC Tribunal Grievance Co-Chairman, and this time it's for Eagle Roy T. Limbaga. For strength and hope, integrity, let ours be proud and free. And now for another CPEC Tribunal Grievance Chairman, may I call on Eagle Romel Spero Mesa. A warm of applause, please. Truth and justice, equality, for God and hope. For CPEC Peace Officers, ladies and gentlemen, let's give it up for Eagle Reagan Villasin Fajardo. CPEC Ways and Means Comedy, give it up for Eagle Tracy Tradio. CPEC Membership Committee, Eagle Rogelio T. Novo, a warm of applause, please. When the storms of life are raging, let me help mankind to see I am an eagle, doing all I can. CPEC Alternate Assemblyman, ladies and gentlemen, let's give it up for Eagle Gilbert D. Caputulan. Lord, let me live my life to give. Another for CPEC Alternate Assemblyman, let me call on Eagle Nilo Aldrin de la Serna. Ladies and gentlemen, let's give him a warm of applause. Truth and justice, equality, for God and hope. Another CPEC Regional Assemblyman, and here's Eagle Josilo S. Kua. People help me, people. This is who we are. CPEC Regional Assemblyman, here comes Eagle Romel O. Asen. A warm of applause, please. Pernilugdang na dyan ang pinaon pa rin napita. Shake, shake, shake naman dyan. Give your hands for CPEC member Eagle Rolando Berdin Itong. CPEC Board of Directors, ladies and gentlemen, give it up for Eagle Ebonito R. Alivio. Wala. Francis
let's give it up to Miss Ellen Lou Porrias. Your wife? Ah, wala. Okay. CPEC Board of Directors, let's give it up for Eagle Rayo C. Cañete. There'll be no strings to bind your hands. Now that my love can bind your heart. There's no CPEC Board of Directors, let me call on Eagle Victor Aristotle Y. Medina Jr. Wala. CPEC Board of Directors, let's give it up for Eagle Ronald R. Owano. Just in time. Wag mi nakakita, charlag. CPEC Protocol Officer, ladies and gentlemen, let's give it up for Eagle Nilo de la Cruz Servilla Jr. Clap your hands. Ang waki kutasan. CPEC On-Site GoHas. Let me call on Eagle Joseph D. Espeleta. For CPEC Auditor, may I call on Eagle Vincent Bacoli Monera. A warm of applause, please. Thank CPEC Vice President, a warm of applause for Eagle Erlito Lavador Ibanez. soaring breeze, commitment to the things we do with heart and soul. CPEC Secretary, let's give it up for Eagle Jodicio Repolio Mondrano Jr. Oh, wow! Picture. Let me help mankind to see I am an eagle. Do we go? CPEC Treasurer, let's give it up for Eagle Chucky Ponsica Parro. Let me live my life to let me show the world I can. Oh, my friends, I'll see you there where eagles fly for liberty, truth and justice, equality, for God and Okay, everybody, let me do the certificate of appreciation in recognition of his steadfast support for the club, for the Cebu Pillars Eagles Club's mission and vision, along with its social-civic initiatives. Ladies and gentlemen, let's give a warm of applause for Eagle Wilfredo L. Rivera Jr. reaching for the stars where eagles fly for Let me call on CPEC member, ladies and gentlemen, it's Roy Limbaga. Come forward, please, for picture. Nasha. Okay. So, last but not the
And let's do all our warm of applause for this certificate of appreciation is given to in recognition of his steadfast support for the Cebu Pillars Eagles Club's mission and vision, along with its social civic initiatives. Ladies and gentlemen, let's give a warm of applause for Eagle Harold Samargo Seno. Okay, so do you want to move the tables there and all of you will have a picture here? Later na. Sorry. Hello, cameraman. What's your name, cameraman? Sige, what's your name? Sige. Prince Kikini Repolyo. Let's give it up for another CPEC member, Prince Kikini Repolyo. Baliktad pa yun. A warm of applause for the cameraman for tonight. Ay, wala niyo. Yung may memories ron. Di yun ma-share sa messenger ron. Thank you very much, everyone. Sir, ganahan mag-picture ka na? Sige. Everybody, let's come forward niya. Mag-picture mo kamong tanan. So, do you want nga inyo ning center? Kilid mo niya, ubos maglingkod. Kani, kuhanan lang ni kay para makita siya dira. Brothers, you may also bring your certificates, so you could just have a pose with your certificates as well. Kanang cameraman, you go. Kanang, Bart, alis na ni Bart, kay kurutin mo ka mo, Bart. Pagamita sa kong Bart, taga sa taguan from shuttle. Everybody, sige, timbang-timbang mo na to ha, para maklaro ang tanan. Oops! Pwede mo makasquat closer kanang gabot is sinking, ha? Pwede ra. Or yung sa man i-move ni gamay, anak, para kay maklaro. Anak lang? Hoy, brother! Wala na nakabilin sa biyahe? Attendance check ko nun yung kilid. Kumplito na? Sige. I think ang nasa tubangan na mulingkod para maklaro ang nasa iyo. Okay na? Ana, a little bit. Pero maklaro ba sila sa tubangan? Maklaro ra? Or mo-forward ka? Sige. Best in props! I like that! Botilya talaga! Sige. Okay. Your hand sign. 1, 2, 3, smile. Okay. Another pose. Kanang magkatawa-katawa kung buhay mo. Facing each other. Katawa, pinang-anak, pinang-cover ang mouth. Yan, tanaw sa kilig. Katawa. 1, 2, 3, smile. Kada. Bahala mo na ng Simtex. Smile yun. And the most awaited pose for everybody, waki pose. Pag waki na mo. Waki na daan. Na pa. Dire. Ang pinakalamig, abot. Nagitang yun yung lamig for sure. 1, 2, 3. Ay! Oh! My friend! Why are you late? Better late than never. Ang iya ko nung kuanoy. 1. Sige. 1, 2, 3, go! O ya, waki na yun ta. Waki na. 1, 2, 3, go! Waki! Merry Christmas, everyone! Thank you. So this is the last moment wherein everybody awaits. And are you ready with your presents? So, unsa man, mag-circle ta diri tanan. Mag-circle ta kay Chris Kringle man. Chris Kringle. Yeah.
So, yeah, it's the best time of the year and it's the best time of the program wherein we will do the Kris Kringles and where are your presents? Na-absent din yung presents? Anara na to? Go! Dara! Bunot-bunot di ay wow! Maraging bata, no? Bata kid everyone. We always have that part of us. Always a child in our hearts. Kung sa Bisaya pa, isip bata. Sige. Sige. Pero kailangan na i-twist. Mupasok ikan ganito niya, musaya madung diri. Di ba? Kana. Kaya sa mag-disco-disco, may ito mga, I like the bartender. What? Sige, ito yung so good ha. First, may I call on Mr. Vincent Monera. Where's Vincent? Sir, ato sa kanto, sir, ha? Atagin sa kong Shakira, charot! Sir, musaya ka pa diri, ha? Kada, di ba, bartender, obedient is kuya, let's get it on. Cheers, mga brothers! Go! Oh yeah! Bring it down, y'all. Thank you very much. Our music director over there. So, Vincent picks who? Dang, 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 dang. Number 4. It's there. Pag sa may gusto ninyo open it up. Sige. Walay sneak peek, ha? Ay, unayra di ay. Unayra. Ngano man ang appeal din siya. Sige, walay mga huling hirit dyan. Sa unang hirit. 7 niya? Yeah, kurubin ko sumuto niya. Walang ba? Seven. Walay sneak peek ha. Kay magdungan na mong pangablian na ha. Okay. Sunod. Let me call on Romel Eisen at the back, please. Kana? May like kanta ba? Intro ba? Sayo, sayo. Go! Sayo mo. Sayo sa gabay, sayo. Sayo gabay. Hey, hey, hey. Kahitod. Number 10. Hindi mo sayo, patagayon ko na yung lapos diri. No, number 10, it's done. Next, let me call on Dion Mondrano Jr. There! Ayaw, dili, mapasok ka! Kada! Ano? Okay. Hindi kayo tatong taas yung energy ng gumiuna. Kurang pa. Close your eyes. And open wide. Number? Kasi magkapariha ba? Maunay. Pariha ganina, di ba? No. It's number 19. Jose Rizal. Naranin siya tubangan. Nagitagin siya glayo, no? Masa yun isa din Pinoy sakay. Sa naras tukaran. So not, let me call on Mr. Francis J. Pal. Anak sa Pal. Philippine Airlines. Kaning. Otlosan. Hey, please, sayaw. Number 16. Wala dira sa tubangan na angat to. Okay. Okay, thank you. Next, number 5, it's Mr. Chucky Pardo. Kaning. Usap niyo sayaw ani niya. Budot. Kana. Kira ya. Sorry.
kay mo tubag no murag gabay kay mo energy ron niya. Next. Correct, no? Tungkol siya sa gasolina. Nakagasolina na ba ang tanan? Next is June Reeds. Ah, ha? O niya, ara na kalusaya or paso yun ka? Paso! Ha? Oh, yeah! New York City. Very good! Look at job, everyone, no? Number? Larang ka mula sa unang bulan, numero 1 ug 2. 12. Bingo ang ginawa! Next is Kuya Aldi Ray Ramirez. Kani. Ato, ano? Oh, gipabusan kaya. Ato lang ka, masayawon ka. Katong mo nung navigator niya ba? Kuya Juan. Talentado ka kayo, no? Number? Kung saan ko number, uy? Number 1. Number 1, please. Wow, kadako. Sama sa gupang kadako. Next, may call on Kuya Governor Harold Senon. Pinakasipang katukar, walihog ta. Patukar rin sa diya, masangga rin kay Governor ya. Hello. Wow. Number 9. Thank you. Number 9 is here. It's a red envelope. And next is Kuya Impong. Where are you? Akane, layo sa dance number. Kana, Macarena, everyone. Kana. Number? 1. Another one, 11. 1. Next is, anda mo sa tukarya? Kuya Romel Mesa. Where are you at? Yarok sabi. Kana. Okay. Hindi siguro siya. Number? 15. Thank you very much. And next is Kuya Ronman Owano. Yeah. Sayo. Do not talk and no, you can clap. And in sayo. Siya kayo kinagduhan. Lamig. Number 5. Dali, saya na. Dinalilin. 18. 18. Tara. Kailangan siya 1% sa lamig-lamig. Dali, kayo 1% sa lamig-lamig. Kita nyo ha. Kinalamihan dyan ka. Kada. Sama sa lechon. Now,
de la Serna. Yeah. Good news. Number 2. Thank you very much. And next is Kuya Junjing Novo. Where are you? 1, 2, 3. Wait, sa. Kana. Slow in the Houston, ha? Okay, slow mo. Hey. Number 8. Iwan, ha? Ikaw yun, kuya, no? Next is Josilo Kua. Yeah, the winner. Wait, sa ato ka gato? Representative pa. Sayaw ka to. Balik ka katuloy yun. Most requested ka gato sayaw. Wadi kayo makunang. Wadi ka, one leg ka rin. Kana. Right down, when you go down, when you go down. At the breakdown. Number 13. Tara. And next is Kuya Glenn Ventoliro. Iyan na sad. Lain sayaw na sad. Ni-request. O, di ba? Asa ba na? Mo request. O, andamon sa. Di tato ready, ha? Makamahal ang sunod, ani, ha? Dapat patalbugay, ha? Kuyawan. Kana. Bailame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui, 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 rumba. Thank you. 3. 3. And may I call on just to insert the certificate of appreciation is given to Eagle Prince Kikin Repolio. Once again, our photographer, kay na. Bakit di mo na share ang mga picture niya. Uy, picture, uy! Picture sa! Uy, i-proxy sa'yo mga photographer. Kung sabi sa'yo ba siya pagkamahitiyo? Kana! Again. Smile! Pero wala pa kakakuha nila. Basayaw, pukuno ka nila. Payawan. So, let's call on Kuya Virgil Adanza. Virgil Adanza. So, ato sa Luyo. Game. Ala, di siya musayaw. Tagay lang daw siya. Kuyawan. Ampay sa gistanan. Number 5. High five. Next is Kuya Regan Fajardo. Unsa jud ka ni siyang Junmar Fajardo. No? Wow, konsihal. Sayaw sa konsihal. Alam. Galing. Diba? Thank you, konsihal. Number? 22. It's my birthday. Wow. Mao dyan tuloy siya real definition sa kinonsihal nga sayaw. Salamat.
Next is Kuya Nilo Servilla Jr. Kani? Kanta! Kayo sa anak! Kanta! Natawa na, ha? Down! Thank you very much. Number 23, Michael Jordan. Dara. Look. Wow. Next is Kuya Rio Cañete. Where are you? O, sayo sa kuya, ha? Ikaw na mo itong distract ganina. Ikaw na nag-freeze. Kana. Anak, Michael Jackson, o. Pati dahi atis. Number 4. Unay nito ganina, no? At the first ni pick 4, iyahaman ko. So, valid din nito number 4. And then, let's go on Kuya Rosendo Guevana. Kaya to, tapos luyo pa nung kanya. So, kansa, sige, ganto. Unfair kayo sa uban. Okay. Wala. Number Valentine's Day 14. Next is Kuya Roy Limbaga. Kani. Sayaw sa ha? Wow! Oh, diba? Daro naman din yung mga street dancers. Diba? Oh, diba? Wow, sila mo mag-dancers din yung napita. Uy, bungi-bungi. Number 6. Where are you? Thank you very much. And we have second to the last, Kuya Earl Ibanez. Here. Very good. Mayuay maneuvers, ha? Number 20. It's there. Now, last but not the least, may I call on Kuya Gilbert Camputolan. Kani. Yeah. Oh, pasok na ko na siya ba doon na anak. Asa na? Oh, kana. Why energy pa kana? Ha? Oh. Yeah. Deixa timidez de lado, puxa amiga e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Buga vai analisar. Deixa timidez de lado, puxa amiga e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe que o livro vai te olhar. Pode sentar. 17. So, yes. Wala na. Everybody all good? Nana, tanan? Wala na habilin sa biyahe? So now, let's all stand up. Let's form a circle. What do you want? Do you want to sing while you open your gift? Okay. Open na mo sa inyong gifts. Okay na. Kana. Kuyog si ate. Kalaisyo ada oy sana all. Walang sad. Staple na behave lang sa taron. So yes, anything else? And the night is young, so let's give it up for everybody. Wala na.
So, okay. So let's get it on. If you want to sing, you can just approach them. And if you want to dance, just go on. And this time, let's give it up to our band again. Duo band, let's give it up to Lemon, Sarah, and Sue. Yeah. They're in a part. Ibagawa na sa talent part. Yes, welcome to our single part. Yes, one. Wait. Yeah. Cut it out for a while. Excuse. Ano sa i-move ang chairs on the sides? Kunya, pwede sa nato ibutang ang chairs in front ko ng pina-uni. Okay, para mo sayaw. Because what I want is nasa lang mga wives sa front with you, parang picture mo. No? Sige. But, ang lamisa na inirong sa kilid, kunya, atong mga ate, please niya ko ari mo diri sa front. Nya, picture mo nga na atong mga kuyas. Picture ta na akin po ninyo. Mga ates, paliw ko front para pictures sa ninyo. O niya mga brothers, mga kuya, alisan mo dire para na may pictures sa inyong mga ates. Please. Come. Family picture. Part. Ano eh, mukhang big girls gano'n part. Ano eh, part. Asa daw cameraman? Let's roll on. Napuwa, tilada ha. Hata ng paport. Ay, kabala ka, resibo na nagbalik. Asa na pita? Jerox? Kuyawan. Pag-asa. Bigla nili ako ng branch. Uy, ato na mga ito. Kay apil mo picture, mga ate. O, katong pagpa-picture ng mga ate. Dere. Ang katong mga ate, apil gihapon mga ito. Go na mo tanan, please. Brother. Let's get it on. Oh, if you still need chairs. All good? Sige, perfect. So, compress, guys. Okay. On my count, smile. 1, 2, 3, smile. Five. Oh. 5, 4, 3, 2, Tagal sa counting. 1. One aside, one. Abot tig Tedros. Siguro ang tagiyas cellphone ha. Labay na ron. Sige, karon i-boomerang ha. Merry Christmas inyo isulti, boomerang. Diba ka, Bart? Boomerang ba? No, siya kay Bawi, kinsa ko nun yung cellphone. Boomerang. Kinsa ni mga cellphones, kinsa ni makaset sa boomerang. Sige, i-video na lang, pero Merry Christmas twice. Okay? Okay? Twice, Merry Christmas. Any moves, at least move mo. Ari lang ga, sige. Okay. Happy and be merry ha. Dili mo nagpusti magbarog. Pulihong ang tanan with a smile. Mga ate, ipakita lang may smile. Kana. 1, 2, 3, go. Merry Christmas. Kana. Nahira may performance si brother. Far and beyond. Thank you very much. Merry Christmas. And let's give it up for tonight is ours. Get it on! Hey! Thank you, everyone! Wow! Sige, adapan yung mga tuhod! Yes, a lot of girls got final set. Alright, let's open up to the summer. Ako din ang kamat kayo, pero
Mas